Dia di fiesta tambe ta momento cu bo kier celebra hunto, bo kier ta mas na cas, pero tambe share esaki entre famia y Setar ta haciele mas facil pa bo. Tecnologia. Abo sa caba di e fantastico ofertanan cu Setar NV tin actualmente? E special cu nos tin pa internet di cas, cual ta un triple play special, bo por scapa te cu 400 florin na instalacion, ora bo aplica pa servicio nan. Nos tin esun di triple play, caminda ora bo aplica pa telefon di cas, internet di cas y tambe pa cable TV, bo por scapa instalacion na tur tres servicio. Anto pa esun di internet, nos ta exigi solamente 25 florin di un deposit riba bo wifi modem, cual tambe bo ta haya completamente gratis. Y tambe nos tin e double play, dus si bo no kier telefon di cas, bo por aplica pa internet di cas, bo cable TV y e dos aki tambe bo haya instalacion completamente gratis. Ser conoci cu e MiFi mas lihe na Aruba. Swart un hotspot chikito, ta moderno, ta hopi light. Bo por hinca den bo saco of den bo tas, anto unda cu bo bay cu esaki bo ta haya acceso di internet. Hopi halto, ora bisa ta LTE y actualmente Setar ta e unico compania cu ta ofreciendo e servicio aki. Esaki bo por conecta te cu 10 hende riba dje, dus na unda cu bo bay, sea bo tin bo smartphone, un laptop of un tablet, tur por conecta pareu riba dje. Tambe si bo bay un caminda, bo no kier pa hende subi, bo por pone bo, e ta bin cu su password, dus e ora solamente hende cu bo duna e password por conecta riba dje. Setar NV tambe tin nan special riba nan tablets nan pa e chikito nan. Nan ta un tamaño chikito y mayornan por programa nan asina por ta mas trankil di kico nan ta mira. Switch e profil pa e look mas adulto y bo por switch back pa ora e chikito nan use. Lo mas fantastico ta cu e tablets nan aki ta na alcance di cualkier cartera. Mi kier invita tur hende pa bin na e Mobile Bazaar cu Setar bay tin diasabra awo, cuminsando pa 3 or di atardi te cu 10 or di anochi. Caminda nos bay tin bar y cuminda bon surti y tambe mara semper nos bay tin e fireworks pa caba e anochi tremendo aki di Mobile Bazaar. Subi riba nan pagina di Facebook Setar NV pa tur e ultimo nan den detaye.